Oke guys, welcome back to my vlog. Ya, malam ini mau NR, sekalian aku mau test ride. Itu si Asep dibawa sama temanku namanya Kamal. Aduh, ada bla bla bla, ngomong apa pan. Ada MT25, ada CBR, ada banyak. Oke. Nah, aku mau test ride nih guys, motor yang selama ini hanya satu-satunya ini. Satu-satunya dalam arti di kelasnya guys. Zetek 25R. Oke. Mari kita coba. Oke, bismillah. Motor orang pan ya, jangan kebut-kebutan ya. Santai aja ya pan. Yuk kita starter dulu. Waduh. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Bentar. Aku agak sedikit kurang kebiasaan nih sama posisinya nih. Oke. Mantap guys, asli. Pertama, ini posisinya touring banget guys, asli. Ini posisinya touring banget sih. Aku pernah naik Zetek 25R waktu itu, tapi pakai footstep yang udah racing gitu guys. Jadi agak beda ya, sama shock depan tuh agak diturunin gitu. Jadi lebih racing. Tapi ini standar banget, bener-bener standar posisinya seperti ini guys. Asli. Kalau standar posisinya seperti ini. Kalau standar posisinya kayak gini. Ini 11-12 sebenarnya posisinya sama Ninja FA ya. Literally 11-12 guys. Jujur aku lebih suka posisi yang racing kayak si Asep itu guys. Oke, quick shiftnya mantep. Iyalah bawaan pabrik guys. Kalau nggak bawaan pabrik beda guys, mesti nggak ada nih apa shift ke bawah tuh namanya apa ya, aku lupa guys. Biasanya cuman up doang, ini up and down ya, pasti kan udah pasti tahu lah, tapi aku cuman ingin review saja nih. Aku ingin merasakan bagaimana keadaan Zetek 25R kalau bener-bener ori, nggak pakai knalpot racing, footstep ori, semuanya ori. Mantap. Gitu guys. Tapi jujur enteng banget nih motor. Serius, enteng banget nih motor. Oke, kalem, awas yuk. Enteng banget sumpah. Tapi kalau secara power nggak tahu, aku ngerasa kayak beda gitu sama dual cylinder ya, tipikalnya ya. Kalau masalah power ya, kalau CBR ya aku membandinginnya sama CBR aja ya. Kalau CBR tuh ditarikan awalnya bener-bener jambak banget. Kalau ini beda guys, ini kayak jambaknya tuh delay gitu. Mungkin TCS nya aku buat satu ya, apa aku buat nah, pas berhenti kayaknya deh. Harus dikopling kayaknya. Ini aku buat mati. Cara buat matiin gimana? Ntar tak berhenti dulu aja lah. Nah udah off ya guys ya. Udah off guys ya. Oke. Oh ya, by the way ini yang punya bucin guys ya. Jadi kalian jangan bertanya-tanya, jangan komen yang punya bucin, yang bukan saya yang punya guys ya. Tapi teman saya namanya Kamal guys ya. Astaga, gila. Suaranya keluar guys. Sumpah suaranya keluar kalau RPM tinggi ya.
Ya sama kayak si Asep gitu, kalau airplane tinggi mesti teriak guys. Itu namanya apa guys? Apa kalau downship itu namanya apa guys? Aku lupa. Aku dari itu semua lagi inget-inget. Apa ya, engine brake, engine brake bukan, tapi kalau istilahnya di quick shift itu loh ya. Di komen di bawah coba kalian yang kalau inget ya. Oke, ini masa aku di depan nih, janganlah, ayolah, maju sekali, maju yuk. Cuma jadi asik banget gitu loh, mendang gigi guys, cuma kan, kayak kalau downshift, enak banget, sumpah. Tapi semoga nggak rame ya. Ini jalanan udah sepi sih. Ya bukan sepi, maksudnya udah kering tadi habis hujan. Jujur enteng banget nih motor. Enteng banget. 51 PS tapi seenteng ini. Tunggu kondisi sepi ya guys ya. Ini bannya standar guys by the way, jadi agak hati-hati ya. Pendek banget nih motor, sumpah pendek banget. Ayo Mbak Tata. Jalanan rame, susah buat betot guys, sumpah. Enak banget tapi enteng banget, enteng smooth. Nah, aku belum pernah, malahan belum pernah nyoba quickshiftnya dari SP ya. CBR SP aku malah belum pernah, asli. CBR SP aku malah belum pernah sama sekali guys. Aku malah penasaran guys, gimana rasanya pakai quickshiftnya CBR SP. Lemot. Jujur lemot ya, mungkin tracknya kurang panjang ya guys ya. Oke, bukan kalian yang Kawasaki fanboy, maaf, aku bukan yang gimana-gimana, tapi powernya lemot jujur. Ya, mungkin tracknya kurang panjang ya, maybe. Aku juga nggak tahu juga kenapa lemotnya gitu. Oke lah, nggak apa-apa lah guys ya. Kita putar balik di mana nih guys? Nih siapa? Kau kan gak macet nih keras. Masa? Sumpah aku langsung deg-degan kirain Kamal. Oke guys, udah lah. Malah ada yang crash jadi deg-degan lah. Aku nggak lihat tadi speedometer ya, dapat berapa ya. Tapi yang aku rasain memang beda. Aduh Mbak Tata, maaf ya. Tapi overall enak, ini motor buat touring jauh enak banget. Sumpah enak banget nih motor buat touring jauh guys. Gak tau di kelas 250 cc kayaknya memang dibuat seperti fokusnya motor touring ya, sport touring gitu guys. Nggak Ninja FE posisinya gitu ya. Ini posisinya sama kayak Ninja FE guys. Ya bagaimana lagi, beda banget sama ZX-6R guys, atau 636 guys. Kalau 636 tuh lebih sporty banget gitu posisinya guys, gitu. Kalau ZX-10R aku belum pernah nyoba jujur, takut guys. Aduh, mungkin bisa nyoba punya Mas Rian ya, ZX-10RR ya. Next time lah, nanti lah, nggak tahu lah ya. Coba komen di bawah yang pengen aku nyobain ZX-10RR nya Mas Rian yang hijau kinis-kinis itu guys ya. Bagus banget. Oh ya, masalah panas ya, ini kerasa sih di
malah kerasanya di lebih ke betis kanan, kaki sebelah kanan kerasa. Kalau CBR kan kanan kiri tuh kerasa semua ya. Kalau ini mungkin pembuangannya ke kanan ya, ini kiri sama sekali gak kerasa. Jadi dingin ya ini motor, sumpah dingin banget, dingin banget nih motor. Dibetot-betot kayak gitu nggak kerasa anget ya, cuman kaki kanan anget loh, nggak panas loh, anget doang, cuman anget tok. Oke guys, kalem. Katanya Pontianak ada yang crash di sini, tapi aku nggak tahu ya. Semoga aja bukan rekan kita yang crash. Mana nggak ada loh. Oke lah guys, kita udah mau nyampe tujuan loh ya. Kita mau nyampe tujuan. Oke, kalem. Oke, kita udah sampai di Burjo Balat guys. Yang mau mampir ke sini nih ada di mana? Oh, pokoknya Google Maps aja, bisa Google Maps di Toko Balat kalau mau Google Maps. Oke, ini dia ownernya nih. Aduh, Mas owner. Mantep lah, pintar ini belum ngomong pan. Udah lah, cukup sekian untuk vlog ini. Bagi kalian suka klik like, terus share, teman-teman kalian subscribe juga guys. Bye bye. Tutup. King record gak sih? Record ya, wes.